बच्चों, आज हम इंग्लिश अल्फ़ाबेट और उनसे बनने वाले शब्दों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। एडवेंचर्स इन कीबोर्डिंग बाय A to Z। अल्फ़ाबेट APPLE एप्पल, ART आर्ट, AXEX ANT आंट, ARM आर्म। BALL बॉल, BUS बस, BOOK बुक, BED बेड, BIRD बर्ड। CAKE केक, CAR कार, CAT कैट, COW काउ, CRY क्राई। DAD डेड, DOOR डोर, DOG डॉग, DER डियर, DUCK डक, EYEI EAT इट, EGG एग, EIGST एट, ELEPHANT एलिफेंट। FOOT फुट, FLOWER फ्लावर, FISH फिश, FROG फ्रॉग, FOUR फोर। GIRL गर्ल, GIFT गिफ्ट, GRAPES ग्रेप्स, GO गो, GHOST घोस्ट भूत, HOUSE हाउस, HAT हैट, HORAC हॉर्स, HAND हैंड, HEART हर्ट। ICE आइस, CREAM क्रीम आइसक्रीम, INK इंक, INDIAN इंडियन, IGLOO इग्लू, IDEA आइडिया। JUMP जंप, JUDGE जज,
JAM jam, JUICE juice, JET jet, K, KEY K, KNGAROO kangaroo, KING king, KITE kite, KICK kick, LAMB lamp, LAMP lamp, LION lion, LOG log, LOVE love, log means latta, MAIL mel, MONKEY monkey, MILK milk, MOON moon, MOUSE mouse, NO no, NURSE nurse, NOSE nose, NINE nine, NEST nest, OWL owl, OCTOPUS octopus, OFF off, ORANGE orange, ONE one, PIG pig, PENCIL pencil, PENNY penny, PIE pie, PANDA panda, पाई को कचोरी, QUIET quit, QUILT quilt, QUAIL quell, QUEEN queen, QUESTION question, ROBOT robot, RAKE rack, RED red, RABBIT rabbit, RAIN rain, SUN sun, SNAKE snake, STAR star, SIX6, SCHOOL school, TREE tree, TIGER tiger, TOOTH TWO2, TRAIN train, UMBRELLA umbrella, UNICORN unicorn, UMPIRE umpire,
UP up, UNCLE uncle, SAM Sam, Uncle Sam. VAN when, VOTE what, VINE wine, VASE was, VIOLIN violin, अंगूर की बेल, कलश. WIND wind, WAVE wave, WEATHER wither, WHALE well, WITCH which, जादूगरनी. XRAY X-ray, XYLOPHONE xylophone. YAK yak, YARN yarn, YELLOW yellow, YES yes, YARD yard. ZERO zero, ZOO zoo, ZIG ZAG zigzag, ZEBRA zebra, ZIPPER zipper. Thanks for watching. Please visit on https://pankajkayampur.blogspot.com.